Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, vive du jadid, inshallah, aujourd'hui, on va voir comment localiser dans l'espace. Comment localiser dans l'espace? Kifiyat tahdid al-makan. Tahdid makan, chars, makan, shay, makan, makan, ou makan, haywan. Awalan, ta'rif, localiser. Localiser, c'est un verbe, fi'l. Localisateur, c'est un nom. هو المحدد الوسيلة التي تحدد أو الكلمة التي تستعمل لتحدد المكان localisateur localisation تحديد المكان مثلا كنستعملوا الجي بي اس باش نحدوا المكان ديال الشخص أو نحدوا مكان الشخص بالهاتف جي بي اس مثلا نبغى نعرف لي كيسيون كيل سون لي كيسيون كو لون بوز بور لوكاليزون لسباس الأسئلة كنطرحوا أو سو تروف أو سو تروف أو سو سيتو أو سو سيتو Où est? طب اين يوجد? اين توجد? اين يقع? اين تقع? اين? مثلا كنقلب على لا فارماسي فارماسيان شنقول سيل فو بلاي او سو تخو لا فارماسي فين كاينه الفارماسي اين توجد الصيدليه او سو سيتو لا فارماسي فين كاينه الفارماسيه او اي لا فارماسي او اي لا فارماسي شنو الجواب يقول لك لا فارماسي سو تروف ا كوتي دو ا غوش دو ان فاس دونك لوكاليزي دون لسباس تحديد في المكان Pour indiquer la position d'un objet, les canaux haddida wad'iyat chez ma, d'une personne, chars, on a recours, nalja ila ba'd al-ibarat, allati tumakkina min tahdid al-makan. Ces expressions nous aident à bien imaginer les lieux, katsa'adna bach ntkhaylou al-makan, et les décors, décorat. Ces expressions sont appelées les localisateurs, les muhaddidat. Donc sur, fawqa, tahta, an yamin, an shimal, qorb. بعيد شمال جنوب هذوك تسموا دي لوكاليزاتور غادي نشوفوا درجتين وغادي نشوفوا المحورين اون ا دو زاكس اي اون ا دو دوغري دو زاكس اي دو دوغري اون فالي فوار مانتينون دونك لو بروميير دوغري كو لون فوا فوار سي لو دوغري دو بروكسيميتي درجة القرب شنو هما العبارات اللي كنستعملو باش نعبرو على القرب شي حاجه قريبه من شي حاجه او شي واحد قريب من شي حاجه بيان كنستعملو ا كوتي دو قربه بروش دو قربه كنقول بروش عمي هو سي تان بروش بروش ديالي يعني قريب قريب ليا ا بروكسيميتي دو كنقول ملاعب القرب لي تيران دو بروكسيميتي نون لوين غير بعيد او بيان نون لوين دو غير بعيد من ici هنا ما كنقول هنا يعني قريب ليا ا دو با على بعد خطوتين من près de قربه contre قريب ليه لاصق ها قريب دونك سا سابيل لو degré de proximité دونك درجه القرب ا côté de قربه proche de قربه à proximité de قربه non loin غير بعيد non loin de غير بعيد من ici هنا à deux pas à la boîte trottoirine près de قربه contre قريب بزاف كنقولوا ملاصق معاه وي on va voir des exemples maintenant واحد لا رمارك واحد الملاحظه فرونسي de le ما كنقولوش de le فرونسي غير صحيح الا كان مذكر كنقولوا du de le 1 de le collège كتولي du collège de la كتبقى de la de la pharmacie الا كان de le جمع كنقولوا de les élèves كتقولي des élèves à côté de les élèves à côté des élèves donc de le du de la كتبقى de la de les كتولي des بحال a à le collège كتولي o à la كتبقى à la à les كتولي o a u x كتسمى ال 1 les drames contractés article contracté en France bien ici on a le lit سرير هنا عندنا ابراهيم la question où est ابراهيم où est ابراهيم اين يوجد ابراهيم où se trouve ابراهيم Où se trouve-t-il? Fin à Ibrahim. Où se situe-t-il? Fin qu'il le موقع ديالو. شنقولوا؟ واش بعيد من السرير او قريب منه فوق تحت على اليمين ديالو على الشمال ديالو. واش كيبان لينا؟ انه قريب كيبان لينا حتى انه على اليمين. حنا كيهمنا دابا القرب. شنقولوا؟ ابراهيم اي ا كوتي دو لو لي. واش كنقولوا دو لو؟ لا. ا كوتي دو لي. ا بروكسيميتي دو لي. À deux pas du lit, proche du lit, près du lit, قريب ليه, bien contre le lit, يعني تلاصق معاه, ما بينه وبينه والو. Le deuxième degré, c'est le degré d'éloignement, درجة البعد.
Là, هناك. Là-bas, هنالك. Au loin, بعيداً. Loin de, بعيداً من. À l'horizon, في الأفق. Tout au bout, comme vous le faites, زنقة, في العمق. À perte de vue, à la mode de البصر. À la mode de البصر. Donc, les souris, c'est qu'il y a une souris, une boîte, une ulba. Où se trouve la souris? Où se trouve la souris? Où est la souris? Où se situe la souris? Fikain al-Fa'ar. Je vois. La souris se trouve loin de la boîte. La souris se trouve loin de la boîte. Baïd al-Min al-Ulba. La rue, phrase Zanka. Au Fa'amq Zanka, yani Baïda. Les oiseaux s'envolent à perte de vue. Les oiseaux s'envolent à perte de vue. يعني على مد البصر بعاد كنقول مثلا اون تروف دي شون ا بير دو دو فيو كنشوف واحد الحقول على مد البصر بعاد اون الومي ان فو لا هناك لا با هنالك هذيك تسمى لو دوغري دي لوانيمو ماتون باس الاكس اوريزونتال افقي اليمين اليسار الاكس فيرتيكال عمودي فوق لتحت تحت الفوق شمال جنوب. Maintenant, on va voir l'axe horizontal, le محور افقي, يعني من اليمين الى الشمال, شمال يمين. Donc, on est افقيا, ماشي عموديا, ماشي راسيا. À gauche de, يسار. À droite de, يمين. Au milieu de, وسط. Au beau milieu de, وسط. Au centre, مركز. Au cœur, في قلب المدينة, au cœur de la ville. À l'est. À l'ouest de, à l'est, شرق الرشيدية كاينة في شرق المغرب. À l'ouest, الغرب. Devant, أمام. Derrière, خلف. Oui, devant, derrière, à gauche, à droite, au milieu, au centre, à l'est, à l'ouest. هذيك تسمى degré horizontal, axe horizontal. D'abord, on va voir l'axe, axe vertical, degré vertical. Maintenant, on va voir l'axe vertical, رأسي. Là-haut, هناك. L'arbre se trouve là-haut, هناك. En haut de, فوق. كنقولوا, la maison se trouve en haut de la montagne, في أعلى الجبل. Sur, le livre se trouve sur le bureau, فوق المكتب. Au-dessus de, mais au-dessus. Donc, le فرق بين sur, au-dessus, sur qui كون, شحاجة فوق محطوطة فوق كتمسها. كنقول le livre, يعني كيمس البيرو. أما au-dessus, بين واحد الفراغ, كنقولوا. صورة الملك موضوعة ملصقة أو دو لا طابل يعني فوقها ما مسهاش ولكن بينات واحد الإسباس أو سومي دو على قمة الجبل أو سومي دو لا مونتان ضد ديالها أو بي دو لا مونتان رجل أون با دو لا مونتان أو نور شمال أو سود دو هذا كيتسمى أكس فيرتيك نعاودو لاو هناك في الأعلى أون هو دو أعلى أعلى الجبل أعلى الشجرة وي سور فوق sous, تحت, au-dessus, فوق, au-dessous, تحت, au sommet, قمة, en haut, في الأعلى, au pied, أسفل, en bas, أسفل, oui, au nord, شمال, au sud, جنوب, ça s'appelle l'axe vertical. واحد الإكزرسيس, واحد الإكزامبل, pour mieux comprendre, donc, où se trouve le chat? Où se trouve le chat? Où est le chat? في الأول, le chat se trouve dans le lit. Wosto. Dans le lit. Chemin axe hada. Hada axe horizontal. Dans la classe. Dans la maison. De. Yani. Amam al-sarir. Où se trouve le chat? Il se trouve devant le lit. Hada axe horizontal. Ofoqi. 3. Où se trouve le chat? Sur le lit. Sur le lit. Fouqa al-sarir. Hada axe amoudi vertical. Où se trouve le chat? وراء خلف derrière le lit هذا axe horizontal يمين شمال donc où se trouve le lit جبين بين سرير ou la chaise entre le lit et la chaise هذا axe horizontal où se trouve le chat sous le lit تحت تحت هذا axe vertical عمودي où se trouve le chat à côté du chien à côté ما كنقولش à côté de le chien à côté du chien donc هذا proximité القرب
Où se trouve le chat? Un yami l'abat-jour. À droite de l'abat-jour, de proximité. Donc, à droite, il y a un axe horizontal. Où se trouve le chat? Un yassar l'abat-jour. À gauche de l'abat-jour.